kodwa kwaxhomekeka ukuthi ngubani ulungene eYerikho. Nikona bathandekayo ngoba babekhona nabamemezelayo kule ndawo yaseqandukandu kwaxhomekeka ukuthi hlobo luni labantu abathandayo. Nikona bazalwane babekhona nabephathi loudspeaker bethi uYesu ukho ngoku ngubani lo ingathi uzane yakhe intshukumo. Kwaxhomekeka uba hlobo luni likabani lilingenayo. Niyama namzuzu apha eYerikho babekhona nabezenzayo i-cross night babekhona nabamisi open air kule Yerikho ngicela bathandekayo kodwa kwaxhomekeka uba hlobo luni lalungenayo ke ngoku phakathi kulo mhlaba ngoba yebazalwane wabayibona uba umenyezele kuthiwa sibaqhelile siyabazi kodwa indaba yalungenayo ingenayo ngoba kukhona ezomkhangelo lahlekile phakathi kwabantu ekuthiwa bayaziwa kanti khona ekudlulwa madoda belahlekile phakathi kule Yerikho kukhona abantu abaselandwa kulo mhlaba seYerikho. Asizelanga abantu bonke kodwa kukhona amadoda uhlobo labantu elikhangelwayo elidingekayo kulo mhlaba. Maniphinda ayiqali ngoku bakhona abawumileyo nomhlaba nikona bathandekayo futhi bakho hayi ngoba berong ukuwakha lo mhlaba kodwa into ezosinceda ke ngoku madoda ukhangela abakuni abathetha le language uyithethayo ngoba kukhona imessage kubanda nebanda linemessage likhangelayo ukuthi likhangela abathembi kule Yerikho. Nizondiva khona la siyakonfunda kwakhe indoda ebizwa ngegama elinguzake ya yona inhloko yababuthi berhafu isisityebi yona inento yonke phakathi ngoba sithi ngefana uba sishumeze zilanjana qha kanti uYesu ukhangela le ingathi nento zonke kanti noma enento zonke khona into angenayo athi umhlabe andinanto wena wedwa Kosindo khayisa ke mara ndiyeva matondiyeva Yesu wakanda madoda kodwa mayekande Yerikho kanti khona indoda ethi ndinento zonke kodwa kukhona into edingakalayo andani papaikasaya phakathi Yerikho ngoba esaziwa madoda ukuthi uyahlonitshwa kwezisixeko kodwa xa kungena uYesu madoda yathela ukuthi madoda nindilahlile ngoba ndindithwabela izandla ngento endinazo kanti khona into endiyidingayo khona into wakanda uYesu eYerikho kanti ukanda madoda phakathi kwendoda ethi madoda ndiyayazi le nto ndinento zonke ngoba le nto kaYesu ayezilanjana qha. Into ezimbini ke ngoku kunohlobo labantu phakathi kule qanduqandu abafunwayo ukuthi sesikhona apha endlini bathandekayo sizoyivala ndiyayiva sizoyivala kukhona uhlobo labantu ebhalelwe kubo ukuthi noba ndiyahlabela kodwa kukhona into emdingayo noba ndiyashumayela kodwa kukhona into emdingayo ngoba le nto imdingayo kukuhlangana naye mangakukhawulezeli mntana mfunda yayifuna ukumbona uYesu not ukushunezwa kodwa ifuna ukumbona ukuba ngubani na ayifuna ukubaliselwa ngayo ifuna ukumbona
sibavile abamshumayelayo kodwa sifuna ukumbona. Angisadingi enye into kodwa ndidinga ukumbona. Kunendoda eBhayibhelini eyaxelela ibuzofa kodwa awuzufa ungambonanga. Noba uyazi ukuthi yawulungisa umncwabo wawo yawuplana tata umfundisi kodwa yanento ethi engakhanga vele andiye engcwabeni ukumbona. Nikala bashana ka sizovusa ndabantu abathi ndifuna ndikumbona. Nikala bazana phakathi kwento zonke ndifuna ukumbona. Phakathi kwenkwaleko zonke ndifuna ukumbona. Phakathi kokubetheka konke ndifuna ukumbona. Loya ithi le ndoda xa ivezwa uYesu lithi wathi ezalwa wasiwe etempileni. Xa siwe etempileni uSimoni eyingweve endala. Njengoba ingweve endala njengoba lithi iBhayibhile wambamba wathi emveni kokumbamba nje yathi kumndulula umkhonzi wakho. Ngoba ingibazalwane amehlo alubonile not usana ufungula usana kodwa uthi uyamndulula umkhonzi wakho ephela bazalwane enokolo ngoba amehlo enze njani bazalwane uphethe usana kodwa ke phethe ulusana hayi badoda uphethe ingweve endala umdala kunezinsuku phakathi esamehlwa. Manbuye ndiyithobele entshubeni yam. Ningandiva kakhulu ndihambe kakhulu kancane. Nikabashana xa ungena apha ekanduqani udlula umpostile uMbasana ngapha kompostile uMbasana ngumpostile nikona bathanda usingaphi nikona bathanda iyoba ngumpostile uDesemene. Xa uzayo uyobamba utata umpostile umfundisi nikona bathanda xa uzayo utshone ezantsi uthi gqingo tata unyukwane nikona bathanda kodwa xa uzapha etown 2 kukhona umzomiliselo. Nikona bathandekayo kukhona umzomiliselo. Nikona bathanda xa wehlayo ujikela ngapha kwicala ngezantsi ufumana utata uJini bengqingqile. Nikona bathanda ngoba indawo nendawo banee-gatekeepers zayo. Yes Lord, yeah. So ndifuna niyiqonde le ndithetha ngayo ningaze muthi ndizo-andamanye abashumeli bale ndawo ukuthi indawo nendawo iba nomshume iba nomgcinisana wokuthi kwesi sixeko kule yam indawo ndikuyo ndilibambile lisana. Kule ndawo ngoba ndilibambile elisana phakathi siphakathi ekandukandu but amasango wayo simile. Intungu ke evelenze kwibandla ngoku sithi singabagcini besango silwe so kanti ube ngumgcini sango wena uthi yakho yonke le territory but uYesu udlule kukho abantu le territory kanti kukhona indoda efuna ukumbona nothi ukuva ngaye efuna ukumbona. Silwasethu silwasethu ukuthi ngoba singaqala abamavuke engceni kule kandukandu ndimi indoda ebizwe le kandukandu hey kukho abafuna ukumbona hayi abafuna ukuva nokukhayisa kodwa kukho abafuna ukumbona hayi ukuxelela balelami elibandla le ndawo ngiyibangile. Hey kukho abafuna ukumbona phakathi kwale ndawo kunikuyo kukho abafuna ukumbona funa ukumbona. Sonza njani ngabo hayi sonza njani ngabo ngabo siyavuma asibanga isixeko kodwa phakathi kwesixeko sibangayo kube khona abafuna ukumbona hayi abathi sivile ngaye kodwa uthi ndifuna ukumbona.
kunotata shota onentshumayelo okanye onomhlabelelo okhompozayo khokhela ibandla but uhamba nge-wheelchair khokhela ibandla uhamba ngantoni nge-wheelchair ubeka izandla abantu basindiswe but imeko yakhe ayitshintshe kodwa uthi uYesu uyasindisa ukhona ababizelwe kuye mntakakolise hamba nge-wheelchair noba abantu bethu uyishumela njani singakubona ngikunceda kodwa kukhona abhalelwe kubo ngikho bathandekayo wabhala ingoma ethi amehlo ami ajonge kuwe njalo isimo sakhe tata uJini uzela inyawo sijonge emacaleni kodwa ingqabanga imessage yobalanda uzelwe ekwesisimo kodwa kukhona abantu efuneka belandiwe samshumele Yesu sihlupheke kodwa sithi akekho njengani sizilanda izityebi ngezwi simshumele Yesu singafundanga kodwa sibalanda bathi ndinezidanga zinga ngoba asifesi noba makabone madoda emveni koko aziwe wavele Yesu wenza njani hlala abantu ngoba ngiza ushumela na hlala phansi ufunda hleli phansi uzothini wathini verse 3 yeah yayifuna ukumbona uYesu yayifuna nje mntaka ukumbona cha ayifuna ukuxelwa ngayo ayifuna ukuthi ifuna njani abangekho umsusu umuntu ombonileyo phakathi kwengcwadi zonke uvela khulu nabona uvela uJohn ubhala incwadi ezithilelwe amehlo engekho uthi nandi kumuntu uyabona uJohn incwadi uthi nandi kumuntu kodwa nje incwadi ayibhalileyo engenamehlo ubone xa bhala amabandla ay7 athi bhala ubone ba nendoda yayibhala ingekho kuyo noba imeko yakhe wayephanyakile emehlweni kodwa kukhona into awayibonayo ngoba xa umbonile uwilula yes Lord kodwa maxesha manje xa uve ngayo ungakhange umbone nokuwa kuba lula Nikalmakhetha awumbonile ukuwa kubikulula ngoba kukhona into oyiboni waphanyaka welama wena ngeke ukwazi uvuke endodeni ngoba welama wena ngeke ukwazi uphila imikhwa yakho ngoba welama welama ukumbona ngoba xa umbonile udela yonke into enayo simkhonze kubanda ibe ngathi sinezono ezininzi ingxaki simbonile funda ke ndoda yayifuna ukumbona uYesu ukuba ngubani na yebo ingeva ngaye futhi kumbone imazi ubani Yesu sinamakholwa athi ndisindisiwe ndimamkele uYesu kodwa xa efika ezilalini enza umhlinzeko xa ebuya sithandaza naye apha afumana umsebenzi xa ebheke ezilalini ayothi mabhele nantsi into endize nayo so much bone ba sinamakholwa awayo ngoDisemba ngoJanuary ayavuka ngixolela bazalwane ngithethelele uqala lilo yashumela amen sinamakholwa ankaza athatha xa kuthiwa kubuyisa utata wenzela izila ku2000 ngathi ngiyayazi into endikuyo
Ngathi imali yakhe. Akuthiwa inkosi phana ye wenze njani? Kubingelele nobeka yakho. Because xa kuthiwa sibulela abantwana belikhaya abalela ukuthula naye. Sizoveza uhlobo labantu abambonile banjani nabave ngaye banjani. No, understand amabhele. No, ngomna ndinayazi inkolo yami. Ke ndibandi kunye nani kodwa ndiya understand inkawo yami. Ngoba bambonileyo kuthi kuthiwa bekhaya kuthiwa senzele izinto uthi ukhona sendimbonile. Kuthiwa bekhaya kubuyisa umama wabhubhayo kodwa uthi khona sendimbonile. Kuba ngabekwa amazwi athreatenisha ukuthi mntanami xa ungayenzi lento yelisiko kuthi uthi awungowalapha uthi kukhona esendimazi. Khona sendimazi. Akasoze angidele. Oh, wandife. Agasoze. Kutinsikelelo zakho mntana ngiziphezu amaqhawe engcwabela ukhona sendimbonile. Endele phaka shathala baba basayi. Khona sendimbonile. Yeba sasilunto abantu abanengathakatheli. Sekuthatha ekhaya bonke abalefemeli bayagciniswa. Sekosidingo sayinsisi ngoba ndathola insisi yasesizulwini. Sekhona bathi bani abathandekayo. Akosidingo samswane ezwandikaba ngoba sekhona sendimatho. Abambonile. Ungibani Yesu? Bayazana naye. Ungibani Yesu? Sizothe phakathi lentandulanga ukuthi sifuna ukumbona nothi ufa ngaye. Sifuna ukumbona. Ngoba xa sive ngaye sophoxeka ngabasixelele. Kodwa xa simbonile sedlula kwabasixelele simazi. Sibele ikhawunta ngoba i-akhabazalwane iyakhiwa ngabantu abambonile. Uyawufika uthini endlini yakho xa sikubetha ungakhange umazi. Uyamakhela isibingelelo esiphikisanayo. Ngoba xa usichithile sokuqala isibingelelo mawusichithe sesuzalwa kuso. Andifanga ngaye timbonile. Noba kuthiwa kule family abathathu kodwa ndimbonile. Noba kule family kuthiwa kunezinto abazala kunesigalekiso sozalo kodwa ndimbonile. Noba kuthiwa bekhaya iyaziwa igquqa legquba le family ndimbonile. Noba ndifela yes, I call it.
uzothini ngoba wena usangena inkazathe yoba kuthi abekhaya uthi nabantu isubakho kodwa ibranch yami ayibe khona egameni lapha ekhaya uzothini madoda kwapha kuthi nina nomile wena usezimelane wakho umnxilisa nokumnxilisa yayapheke ivesi uzebakhe sela naye ukuze kubonakala ukuba uyathini la vesi ngoba bambonileyo madoda abanithwala ihlazo bayimeke phini bathi ngona ngilapha kodwa uyesu ahlale nami ngona ngithuke kodwa uyesu ahlale nami ngona nginyalise ngoba uzofika wapha kukho umfundi uzilukudla ube bakubulele ukuthi uzithumela ibranch ezithengwe uthi wena umsezayo umelwane wakho umnxilisa nokumnxilisa ubusithi ndiwamkele Yesu ngoba abantu abayayathekayo egameni lakho kukho abantu abahlabanayo egameni lakho kukho abantu ababulala nayo egameni lakho ngoba ithi lento amadoda wezi ukufuna kunabantu esibagxothile ngoba nathi safaka igama wadlula uYesu kanti khona abantu abafuna ukumbona lokho abamvayo ngoba xa umva uphinde uyishiye lento uyakhangela ezinye kodwa xa umbonile madoda uthi ulele welana Ngone manzothetha loo nto abambonile sengenzeka ugqibe 5 years 10 years 20 years kanti awumbona nazi izinto ezingqinisa into babuyela ukazi kwathi ufunde mnandi abakuphi ngifuna uvalelwa kukuphumile baxholweni uthethe zakhe siya uthi uphume emxholweni ulahlile umxholo kodwa phansi beinvited bafane bayinvite siyawushola sizofuna abachila la abambonile mbonile sikhokela intombi zethu abakade zinedate entonjana Antoni safuna utshata kanti uthatha izibingelele kwaya ukujambaze kanti esisibingele ungafuna usuka kuso sithwaliswa kamahlazo ngoba nansi into athatha umfuzi kaYesu uvela uYesu aphelete andazi mongolani sakethi ngikona ngabiyenzeka into bakuthi xa uwayi namhlanje usele namhlanje uhlatywe namhlanje angoba sina nje ishumayele kanti uThixo kudale kubanga unomsindi nenkani akohlwayo ubuye kuYesu nesikhala esawubhaleka sibonwe ukuthi banje abasuka kuye nawe basinokubuza ukubuza wathi na ukuthi andani kodwa khona ubazi bakudala bekhona abanye abayiqhathayo lento kanti abafike kwakuYesu ubabona benjalo ufuna uphila njenganabo kanti wena wasowuchilakelelwe nguye kanti uthinta amagiya because of abantu babonayo kanti uMongcolo wayesekubangile ufuna kazi Habakkuk 2 verse 15 yeah Mawo ububi bomuntu oseza ummelwane wakhe owenza njani oseza ummelwane wakhe uyakhonza kodwa unehambi kano Sita ngabambonileyo nendiva bazana andithandi ngabantu abangazinswanga njengomnantsentane ngabambonile iveki yonke sensimandebe bekulando kusenza isominingi ngoba ndizobethelela mna lento ukuthi abambonile banjani
Yiyo lesibani. Kawucanga nelahleko yabajonga ngoku sibeshiyeke 24 months ngofika uDisemba. Unomcimbi ongaka ozothathela 60,000 eCapitec. Banixile bonke ngoJanuary ifike ireality yoba wathatha ityala. Banxile bayayatheka wathenga nokuqala ukutrendayo wathenga nayo noma amakhosikazi wathenga nobomakoti kodwa indloko wenyaqhekeka. Ngengakanani yakhe ngala 60,000 abantu bathi uyimurhu wena ngenxa kaYesu wakho bathi umzuvukile ngawo. Umzuvukile ngawo. Bathi into yenzileyo utrende wahamba wangusomgidi walelali. Wangusopheko walelali. Abaninzi badla kuwe kodwa jonga baphumela kanjani. Amen. Wena unedimoni umani usithi hayi andiyazi ngiphume amatyaleni kanti sisibingelelo ongafuna usuka kuso. Yakuhlwaya uthi wedlula kanti khona indoda ethi udala ndiva kodwa ndifuna ukumbona. Umbonile uba nyedidi madoda sikwazi wena ubetha ungalili kodwa awufikele kuye ibe sinyembeze umbonile kodwa wenza njani utata wayengenziwa kanje wase wathini wafebetha kangaka ingaku umbonile. Utywala umchayisayo umnika imali tu ngoba uyamazi uyalithenga usongezela ubushushu bakho kuye ufaka bakho ubushushu bani unxilisa nokumnxilisa ukuze ubondele ubuze bakhe abhubhe kwinto ibisenziwa nguwe ulikhona. Abhubhe Verse 16b kungabi luzuko sela nawe ngoba lokungaselanga kodwa le nto uyenzayo ilozuko kuthixo. kubonakale ukunganuki kwakho subona uba ngenxa yebintsindisi ingenayo iyunifomu yecawa ususikhatha uyinxibile iyunifomu. Sinabazali bakholwa udisguisile lo. Njengoba ngicela ngishonisa isikhathi cha. Yiyo le. Sibona amaphoya. Unazo isambatho nazo esinxibileyo sowukholwa engawusithulile kuvela wena. Cha usizoshumela lapha umfundisi wezami ngoba kulethi generation yomavuso sithi nasifuna isichilelo kasiye kusingxala ngezimo sifuna isichilelo sikwakhebe ngezimo sikushiya sikublow ingqondo minus holiness. Sasifuna isichilelo but isichilelo sikwenza uphume wethukile uthi what a word minus into ongavuthwanga ngoba ngoku uphumene elizwi libombastic kodwa uyakwazi yoba mithisa ngoba ufumene le verse ibombastic uyakwazi yobalala hayi le nto uThamara wakwenza njani wamntu ngiyasazi izinto zakhe ezalwa kuwe ngoba xa ulala umzane wakho uyamrape apha ngudadewenu. Kanyani yokuthiwa sisiya kusithetha kodwa sinezibweni ezilala odadewabo because they
iBhayibheli sithathe le ndoda eninye. Hey, Nkosi. Ngathi ayiphinda. Ngani sobajonga uThamara nami nombhekisa ngapha ezweni kodwa sinoThamara noMnuna. Xa ingatyhilekanga uYesu kuba ikunikhwa. Yeyeka ke lento. Bethini bethini. Yeyeka ke lento. Kazi mfazi wamuphi uzamzisa njani umntana umuntu usaqhakwe kumele inkolo kowena umntana abantu esindisiwe apho yomsindisa utywala sefuna kuyimela uthi wena umfazi wamabhele wena umfazi wamabhele usenabana thatha umntana evutha ethandaza kakuhle ngoba akazukwazi ukuthi hayi xa esilisa utywala ukholwa uyekwe nguwe ngoba xa enqanda kodwa ngoqathiko umfazi xa ungakwazi umkhusela sawugcine baba zabazalwana abakholwayo wanizwathatha behle babe zibhalo ezigqibwe emoyeni because akatyhilekanga uYesu wena nje uthathe ngokhanuka nje ungasibe nomfazi nawe ngoba wena ubona ixesha lokuhambela kanti uyothanda ngusikhotheni umuntu ozoyiqima lento ingathi inkolo kuwo tshata ngomuntu olivile unqene ozila ukudla udloko zipizza uyakholwa zipizza ngoba kudla yonke into nevesi ethi sasazile kakhulu uthe sininzi manje izithile lesesikhona Ezithile lapha abantu mhlawumbe namsemsini nabanizivile ezithile zivela zithi uYesu utheni awukwazi ukuthi uYesu uzakudle funeka umlambele uYesu sikuvangele grace hey inzila kudle sashwa naye Jesus. funda kaKristu Jesus. Ikhabathini demon sithi ungqushu right kodwa lakhe labaxaka abazana uYesu engekho wakulakha kwayidemon uYesu belikhalimela baxaka wena wenze njani besenza wathi nifuneni ukho uhlobo lidinga uba likhutshwe ngokuzila ukudla thatha umuntu angafuna uzila ukudla awuzile ukudlala echicken thetha ngabantu abambonileyo uYesu nindive uthe ngoba ndishume abambonileyo baba njani le ndoda ke yafuna ukumbona uYesu yafuna ukumbona phakathi kwento zonke yavele yafuna ukumbona ezinye izinto azidingi ukuthandazelwa zidinga wena uthathe isigqibo sokusuka ngithoba amagiya ke ngoba ngiwathoba amagiya ngoba njani ndisindiswe ndedwa utata wasekhaya akasindiswanga andifuni uphuma namhlanje sindiligqwethiliswe utata wasekhaya akasindiswanga kasishunyezwa kulesine kuthiwa masithobele sisilutywa unyanisile ngoba ndiyakuvela nawe xa ungayithobeli indoda isithi apha kwam ndifuna kunuka umuntu Lithi limile ngokuzithetha ngezilwini khaya utywala ukuze utata ihambo yakhe imlande it confuses him indivilo xa isithi abekhaya ndifuna intoba ngoku usinisiwe ayikwenzi loo nto umama mina kukhona ngobathana ayikwenzi loo nto ikwenza uba ungumzalwane xa utata wakwakho ithini ngoba abanomzi bayamconfess utata lithi mama xa ekhona notata wenze njani abantu ziyigqithile ivesi kodwa sizungaya kodwa ke masinde ke ngosiphungule dadewethu emntwini siyiphungule isethuse into ubutata wakwakho ayibone inkolo namandla ibe nguwo umthume emazimeni ngoba ibone ithobele ethi umkani ngiyambona into ayiyona ingamhlumeli ibe nguwo umthumayo hayi ngithina ke ngina wena nomoyingcwele
funa mntana msibuyele ezinawo belana kodwa ndingihambela bathi Hayi kulalo. iBhayibheli yenza njani ela nawo ubonakala umavusi uyabhayiza ukhaba inyawo mhlotibe na iba njengaye ngoba uphabuye ninde nana phaya ekhaya hlala phansi phaya ekhaya nalomfuzi zobandizekisa ngangwevu kulawo phaya ekhaya bomama bami sifaka kwenye igroup phaya efemeli sorry ndithiwa nefemeli nomntwana sifaka kule group yefemeli kuthiwa siyindlu kaMasuthu kule ndlu kaMasuthu ke ngoku singene nyani kuthiwa hayi bantu ukuthi otata sebadala nomama kungaphakame thina nyani manje musikene bayithethayo cha ke ngondivi ingxoxo la kakufika irules zoba sisupporta naphi Okay. Amen. Namdi faki kutazindlu kaMasuthu namdi indlu kaMasuthu. Cha ke ngokutatuni kwanje hlula into yoba xa kuxelwa iba sizosupporta naphi ndibangajonga ndiqualify kule qualify kule and qualify kule and qualify kule and banga and ke ngoku imile into ethi mabavele nabantu baveza imbonto bathi xa kiba ndizawuphendula ngoba zonke zabe zenazo andikhona kuyo Phela kulo leyo. akhona wena xa ngondikoma hey izaba ngathi ndiyadelela ngoba kuthiwa nama mabavele nabanye baveze ezabo imbono ndiqomba thixo ndibangajonga andinati kamama enzawenza andinambuyiso kamama enzawenza andinatontoni kamama enzawentontoni ezakwenziwa and nemali yam ayizuya and okwesibini ke ngoku andifuna uba ndizicacisa apha kule kuba ndishiya abantu nento yabo ndiligazi lami endithetha ngalo yalibamna kafeni mfundisi ndithi ndixaka into yoba kuba ngavezwa zonke ezinto ndibangajonga ndiqualify ndijonge ndibangathi andiqualify and ndibangajonga akho nenye ndinobabizela yona kule ndlu andikho so into endiqiniseke ngayo mandivele ndisuke ndikhangela abakuthi ndingaphendulanga ngoba uyesu ke wathi eshumayela indlu igcwele ithe qhu abazali bakhe nabamzali wakhe nabantakwabo badela le yenziwa nguyesu bambiza phandle and xa bembiza phandle bathi uyabizwa abazali bakona babaphandle ukuthi le ndiyenzayo ike vele yalaqaza yajonga indlu yonke ndithi naba ntakwethu Yes. ndizalwa nani naba bantakwethu wena ingxaki uyikiswe gqithi le nto kaginyesi bakwa-serious izolahlwa lidlozi ngabathini naba ntakwethu Amen. noba lokulahla lidlozi kodwa bantakwena oyana bezulwini ngakunye nabo awumbonile shumela kamani namhlanje igqirha kwakhona intombi bakha igqirha la ndiqalekisayo ngoba kuthiwa kuthula iqongo thatha ndingene eqongeni kwenza intlombe ephaya ekhaya eveki ngathi andityinenge futhi andithi umfundisi wam ndithi into ekuwo xa kuthula iqonga libekwa apha iqonga ke yilanyama ibekwa phaa phezu komnyango njengoba bebegxusha bebekhwaza unoyani buyeza kusasa lonke lathulu libheka ula brandi nala mqombothi nayo yonke lanto kufuneka wonke liphamo livuwe ngabantu bonke befemeli xa kuvala umcimbi ndathi le ikuminto seliyeze ndagqitywa ngalo Amen. Amen. ndajonga namntakakhazi nexhwele ingxavama engabonana nasebusweni ngcwele intsimbi kuthi suka phansi kwamanda ajongana nayo yahlasimla ya-asharishwa ngabakhwetha bayo sijongele ngoba kuthelekisa uthixo nothixo makuthelekisa uthixo nothixo uenatshi kwe wayenza loo nto wathi tshisane sisibile khanime ngathi ndiyamkhwaza mhlawumbi sancoza sadibane ngxangama mathutha ndabe ndiveze ndinaye ndithi sandakufeyila ndakubona sandive ngawe kodwa ndakubona phakathi kwale ngingini lapha shantani baba sandive ngawe ndakubona
kuvela iashas ezingabaphetha bayo